ミラクルニャンタウンアニメラボ。線画にゃーの英会話レッスン。Lesson 1. My name is にゃー線画。私の名前は線画にゃーです。Let's practice. にゃー。Excuse me. Are you a dog? Sorry? Are you a dog? No, I'm not. I'm a cat. My name is にゃー線画。Good job. 終わり。チャンネル登録よろしくお願いします。